Mae yna dros 10 miliwn o ddefaid yma yng Nghymru, 2 gwaith mwy na sy'n o bobl. Felly mae yna dinelli o wlân yn cael ei gynhyrchu yma. Ar hyn o bryd, mae ffermwyr yn cael pris isel ofnadwy am y cnu. Felly, sut mae'n mynd ati i godi gwerth y cynnyrch naturiol anhygoel yma? Yma yn y dre newydd, mae'r bwrdd gwlân yn cynnal diwrnod agored i ffermwyr defaid a gwahanol fudiadau i geisio dod o hyd i ffyrdd o godi gwerth gwlân. Mae o'n gyfle i ni agor yn drysau, gwahodd ffermwyr ac unrhyw un sydd efo diddordeb mewn gwlân i ddod yma i weld yn union beth sy'n digwydd pan mae'r gwlân yn dod i mewn i ni, ac hefyd i siarad ynglyn â'r gwaith sydd wedi bod yn cael ei wneud yn y flwyddyn diwethaf i ychwanegu gwerth. Mae'r farchnad wedi cryfhau, mae prisiau wedi gwella, a da ni'n gweld galw cry am wlân o Gymru ac o Brydain. So mae o'n gyfle i ni wahodd bobl i ddod yma heddiw i siarad amdan y gwaith sy'n cael ei wneud. Yn ogystal â thrafod ffyrdd o gynyddu gwerth, mae manifesto Gwlân i Gymru y cyntaf o'i fath yn cael ei lansio yma gan Menter Môn. Bron pobl di amhofio faint o dda ydy glân a be mae'n gallu wneud fel textile, mae'n sustainable, mae'n biodegradable. Dylen y beth da ni'n siarad am, dylen bethau'r industry textile defnyddio mwy a mwy ohono fo. Os da ni'n gael designers yn dod at ni, eisiau gwneud gwaith nhw yn Cymru, bod nhw'n methu ffeindio'r outlet i wneud o. Bod yna mwy o glân a jyst dillad hefyd ar carpedi, so da ni'n gobeithio experimentio fewn i hwnna hefyd. Hynna beth da ni'n trio wneud, adio gwerth i'r glân, lawr i'r ffermwr. Gyda mwy o bobl y dyddi yma eisiau gwybod am darddiad y cynnyrch maen nhw'n ei brynu, mae'r bwrdd gwlân wedi creu perthynas gyda cwmni dillad gwely Devon Duves a chwmni Harrison Spinks sy'n gwneud matresi. Ac mi fydd gwlân o Gymru yn cael ei gyflenwi iddyn nhw. Pwy sydd yn prynu yn gwlân ni? So mae yna oddeutu 50% o'n gwlân ni'n aros yma yn y Deyrnas Unedig, a da ni wedi gweld yn y 2 blynedd dwytha ers y sefyllfa hefo'r pandemig, mi mae yna lawer iawn o ddiddordeb mewn gwlân o Gymru, mewn gwlân o'r Deyrnas Unedig, a mae hynny'n un o'r rhesymau y bod ni wedi lansio llynedd cynllun peilot cynllun olrhain. Mi oedden ni'n gweld y diddordeb a mi oedden ni'n ymateb i'r diddordeb yna, gan bod o yn ffordd dda o ymateb i ofynion y cwsmer, ond hefyd yn ffordd dda o ychwanegu gwerth i wlân y ffarmwr. Sut mae'r cynllun yn gweithio? So mae'r gwlân yn dod i mewn i ni, a wedyn unwaith mae'r gwlân wedi cael ei greidio, mi rydyn ni yn sganio QR code ar gerdyn i bob gred. Mae'r gwlân wedyn yn mynd fewn i'r peiriant pacio. Eto, da ni'n sganio y QR code. So mae bob basged o wlân sy'n mynd mewn i'r belan yna drwy sganio y QR code. Mae gynnon ni'r data sy'n dangos i ni gwlân pwy sydd wedi mynd fewn i'r bel yna. Da ni mond yn mynd i allu gwerthu o fel gwlân traceable os ydy'r cwsmer a'r prynwr yn fodlon talu premium amdano fo. No'n ni ddim i werthu fel traceable wool sa da ni'n cael y premium. Un ffarm sydd yn cyflenwi gwlân ar gyfer matresi ydy Rhiwedog ger y Bala. Maen nhw'n cadw 1,400 o ddefaid yma. Wel ie, mae o'n wbeth sy'n mynd i gynyddu gwerth y gwlân. Mae o'n syniad da debyg, achos da ni bell i ffwrdd o fod yn cael digon am y gwlân fel mae wan. Mae pobl di mynd, maen nhw'n licio olrhain ac a gwybod lle mae cynnyrch wedi cychwyn, rhyw fath o'r cig. A wedyn mae'n siŵr bod o'n bwysig mewn ffordd bod nhw'n cael gwybod rhyw fath lle mae glân nhw wedi cychwyn ohono. Ti'n meddwl falle nad ydy ffermwyr yn sbio digon ar werth gwlân, bod o rhywbeth mae rhywun dim ond yn ei wneud o ran lles a iechyd ni fel, y cneifio? Wel, yn bendant, felly greuom, dyn ni ar fai, ond felly dyn ni fel ffermwyr di mynd o'n i edrych ar lan, achos dyn ni'n gwybod dyn ni'n mynd i gael nesaf beth i ddim amdano fo. Ond dyn ni ar fai, mae'n siŵr, achos mae o'n gynnyrch, a dyle bod ni'n cael mwy amdano fo. Sut deimlad ydy gwybod y bydd y bobl yn cysgu ar wlân Rhiwedog? Wel, ie, mae o'n deimlad da iawn, mae'n siŵr gen i. Gobeithio bod o'n mynd i wneud i gan y wahaniaeth, de. Achos dwi'n amau bydd o. Maen nhw'n sôn am yr 20 ceiniog y kilo yma yn chwaneg lenni. Diolch yn mynd i fod yn llawer, ond mae o'n gychwyn, dydy. So, gobeithio. Dipyn o ddefnydd o'n yma, bydd bobl yn cysgu mwy tawel yn ei glau, yn gwybod bod glân naturiol, lleol, heb gorfod trafeilio'n bell, o dan i pennau nhw.
nôl yn y dre newydd a sut mae'r flwyddyn nesaf yn edrych ar gyfer gwlan. So, os o'n i'n edrych ar mewl, y Welsh mewl, y llun texel, ar gyfer taledd, 40 ceiniog y kilo ydy gwerth y glan hwnnw. Ac os da ni'n edrych ar y ddafad mynydd Gymreig, gwerth y glan hwnnw ydy 17 ceiniog y kilo. Be di pwysa un cni ar gyfer taledd? Ar gyfer taledd, 2 kilo. So os ni'n edrych ar y Welsh mewl texel llun, 40 ceiniog y kilo, so ti'n edrych ar 80 ceiniog y cni. Felly, wrth edrych ar y ffigurau, mae gwerth cni ar gyfer taledd yn rhyw 80 ceiniog. Mae cost cneifio ymhell dros bint erbyn rwan. Felly mae ffarmwr wedi gwneud colled. Cyn dechrau. Yndi, a da ni'n derbyn bod ffarmwr wedi bod yn siomedig, mi rydyn ni'n siomedig. Ond da ni wedi cael 2 flynedd heriol iawn, da ni wedi gweld y farchnad yn gwella, mae'r pris, fel da'n dweud, wedi dyblu, a da ni yn gobeithio bod y farchnad wedi barhau i gryfhau yn y flwyddyn nesaf, a bod yn agosach at dalu costau cnifio, cos dyna ydy'r isafswm dos ni wastad fod yn nalu ato fo, ond ar ôl hynny wedyn bod ni yn symud ymlaen o hynny hefyd. So da ni yn sylweddoli, ond fel dyna, haid i ni fod yn positif yn yr ymateb da ni wedi gael yn y farchnad, lle mae'n ddiddordeb mewn gwlan, lle mae'r prynwyr eisiau cynllun olrhain ac yn y blaen. So mae'n lawer iawn yn mynd ymlaen yn y sector, a fel dwi'n dweud, mawr gobeithio bod y pris yna'n mynd i barhau i gynyddu dros y cyfnod gwerthu nesaf.